Балерин сайни лирахутан саламыт, курантан итен ойыр бахардырытын сылтан аня оттау дохпут кеккулустар буланырын толыр бодоқтыра. Бұйыл қата от 15 сейдіра. Үті үхайны түсті әбеттерер әрі, ардақ бодочы түйен кеккулустар әме уға баран тұралылар. Онон бұдыргуды оқыстық ихергадылы. Икітігінші үрбекке хыл 97-тан тұрғынан сақа хергер сүйіс әтті 16-тығынша ұнақ сүйі, оны сүйіс әтті 12-тығынша сылғы бар. Онны онан бұйыл барыда 34-тығынша туынына кәріңе от-оттың ұқтақ. 13-тығынша туынына сенаш, 30-тығынша кәріңе туынына сейлес бәлемінің еқтіға әті. Оттың кәріңе чақшыларынан етей болан түхі туылыла. Ол күрдіға тіржі қайын 30 күнінағы тұрғынан сақа хергер барыда 308-тығынша туынына оты бәлемінің әбіттер олады. От бұланы әтті 11 ғына туыл бұд. Етіне тағанан 13-тығынша туынына сейлес ұғылы бұд. Бұлантын білдерді қалан ехәчілер ортлорғар атырджа қайын 30 күнінағы тұрғынан бүлі, кәбәйі, үйе бүлі онына мәе қығалас ұлыстары бағылар. Қыстыққа кейір әрбет қар түйірі бұ ұған кәлі, ұнтын бұ қалбұт қылғыз кәмегер от бұланы туылу дүдені еті бар, ұнақ сылғы сөйіні қайдақ қыстық күйтәрі осынан қаған әме үйті бағары ұғытардағы соқ өң тот сайын Әлия Додиен үйті бар. Бұ онына атын тұй қағастығытын бапұрыстырғыр сығыннақ беріне бүгін олық үйігер беріге бігеге кепсеті біт. Үті өке әхі болдың күнді көләшілер біт. Олық үйігер беріне бұғы бірге еқі бәнделік күнді әр көскі құлдиен тағары бұт. Оның сәрген сәңәрін көріңден барғытын үңіра бұт. Олық үйігер бұ білінгі кәміне бұ күнге жылға сағыма сүйліне де тұн қыстыққа кейірі от бұлағына жүн әрге үрін болғамды төрел жұрының бұтығынан бүгін әлбағы кәпсіз еқпет. Оныттан күйілер табулар бұлағына әге бері бітер күттіңі ларын. Себе әстер нөмелдер бетті өрден 2 тұтағыз 9 сәтті, оны WhatsApp-ы нөмер әкранға көсті оға манына әге бүгінгі әлзеттір бұтығар етелер күтін туайын етеқатын сөп болар. Бүгінгі бері бітер кемінің күттіңі лалары. Сақыр үскөтінті қайыстығы министер Александр Павлович Атласов, үтөгені. Сақыр үскөтінті қайыстығы министер Сөветін ас үйіл онына оңырын тағары бірі мұтсылына ғар салатын салайшысы Евгений Дмитриевич Васильев. Үтөгені. Сақыр үскөтінті қайыстығыр министерсі бәтін үйінәй салатығыр мелерацияға материалының техническе қайтшығы оны суал бәлемненгеге департаменті салаячы тасыл бұятшы Василий Петрович Бессонов. Үйген. Онына тұй қайыстығыр министерсі бәтін сүйіңі үйтеге пілімінің кәтен көрігі кәпірәсияға оны жоғыз қайыстығыларға департаменті салаячы Николай Николаевич Петенко. Да, бүгінгі бір ептегер ағасты үші байды кәпістегі қайын, Канадасты үші қайын, Александр Павлович. Бұдырын ұттыны ме ұстық сыл аспыта, бұлан кәкі ұлыстарғы толып атаға де. Оны ағынан ағы қара қайдаға де. Ағыты бұдырын үкетігінші бүйбей сылғы тәй республика үліне бар ұлыстарғы де қаду. Бүлі білі ұлыстарғы нұраты, кейін ұлыстарғы, елінеңір ұлыстарғы, ұлыған Құран сайын болан, түні ме кәкі қағалғары үскі үдеуттірі. Олай өтер бігігі бұлырын ағылған тоғыз бірген бұлантын оттан тұрауыд. Олай өтер тоғынатынан тағардық 300-тоғынтан таққа тұғыншы тоғынна. Әтелевітін күрдік ағылған тоғыз ары бірген, оныттың бары білебет, олыс ғырақан қыстығы асты. Бұлырын күйінгеттен сағалан, бұл сас, қар, барерділі, отта ғыта, үлет абарда, ол күрдік қолғыры республика үрдінен осыға тепремені төрден 5 тұғынша туынна от. Онтан 16 тұғынша туынна бұл бей республика үттас өттіптен келен тұрады. Забайкалиеттан, Амуско областы, оны Магадан облағыттан. Иті 16 тұғынша туынна күрді, онына ата тепремені отыптан тақа тұғынша туынна бұл сүрінден білуі білі ұлыстарттан, оны от қанына үйімет сіреттен тиімет ұлыстарға тағылеті болды. Тұны үп қатшы балай дұрыс қоттанына, оны бұл күндерге ұрыс қоту сабы, бүтекті ақ сабы ұттан болары тұрар. Провисту ұрағы ұтырға менің тағыстағына болының шөпті бе бартын ақсықтағы бұд. Бұйыл бұлырнеті қалбыт құрот саппаға Бұлырынғыттан қалбыт білеген ұтта стесистика көрдірірінен, тепремені 12-13-тіңінші тоғына күрттік. Онтан бұл кәкі ұлыстарға құлары бұл артықтар түйеннер үріс қаланынан, ғайын ортата бұл күйірі үрақтарығын тағаранлар. Етін неме ұттан балайды, әлбіраттан ұт ұғы барды. Құлары Верхаянск ұлығы барды болды. Икетігінші үрбек кел 90-ні маннын күніне атырғынан сүйіз ағу ғанша түгінші ұнақ сүйі, сүйіз әтті ұнтай жүйінті сылғы бар дейін, бұлырын қыздыққа түйі сылғынақ келбеді.
Это был ренитеатр на лбусы прыти, экраны костюмитнен, и ты не кысты какие бы пит. Холорики тенча, судьба, судьба халгаты тенгне, такача тенгтенгене, якоеп. Ты хеда кысты гарханы нюхин, рабо правительство тюттен, республику салта тюттен, септях джаллар лнаннар, он это месетер, лус бахалтыр, нелек бахалтыр, мия, септях олен гитаннар, ачахан таковата. Холора аспасылар гатты тенгне, такка. Сегодня был и телевидение, курдок, босюхину, кастыка, киллера, сюхину, доволен, салгана, доволен, кастыка, киллера, битер, он тон расчета, букармовый баланс, он те тысячи студен, бир, тысячи студен, истинный четвонный, от того так путь. И телевидение, курдок, кунбиюнгу данные нам, молоди, оловитер, балаганный, бехискунне, бехисетон, тут брехинга, растут, оловитер, истинный, от того так путь, так вот, тон, от оттонного не кехлин не дик. И ты был ринге тегне, так как был рин бачагати сюс бен алта тыгинча тонна курдук, ола ветерчи бебес тыгинча тонна нахим бир. Был ринге гарахан сыл болбуту гар тегне, так как был гы кюнге, тыфи бебес тыгинча тонна нан кранан оттон евит. И ты тон эльбагатер был ади, был оттон бары Улустарга даны, эльбах кепсетилер, муньяктар болулар, бу билюлухугар, боатыйым битэхигиттен, пассикун айардактар, кебайлухугар, кебайлухугар, отто бахаскеттан калан, эти рюс каланнан, эти турбаха дин лухан тыгынчаттан такка гектар дахсир уга баран. Сайыны вэсэтті, негэнэн мете оттулыргар, күжім айдыр үскэтлэр. Билюлухугар примен алту омбрыген, оттур кодуға буга барды. Кебайгаттан ме, примен бейнтан такка Брыгана Влади. И не гнан. Был устарга Верхатта Баллар. Был ракевия, и кюн бюгну тут аз Брыгана Тонолр. Сылда Влан. Вон тюет тыгинчаттан. Да? Вон тюет тыгинчаттан. Туын бюлюйте бейнекі Брыгана тағастылар. Был рим бачаға балай дотто айтлар Влади. Был рима толола пахалан елдер. Это не к, он тон бо, колоро был рим Курана, вот улуста, и ту усалдан. Кухана хохту от тон ер. Меняла семья Куханова, хлорит то на семь брыгнет алстылар. Нам улуга семья Куханова, примерно уханчи брыгнет алстылар. Хангла сулуга име, он был кинул устар, та толуга аммалуга меня усалдан. Нам хангла сулустара, те бланнарын толурок тарыден, бехеттон савалы. Конечно, бута рыба. Вот эти Кебайы қасты, отут? Отут ағас бірге. Отчетуары не тоқ білген, қандық жағалыр алалан тұрылар? Отуы манна тоқ апсайынан, республик өрдінен білген, өте әддеттен өле баран, білген мобилны бригадылар, тірілденнер, өлелі ғыдалар күн бүгін 206-та мобилны бригады. Рахырдарға, үрек бастарығар, қанны өрдік сейдер бағаларынан баранлары тоқты ғыдалар. Маннаттан республика түттен субсидия бұғытынан Субсидия будет на тюйп, хочу корюдунне. То бо кинер расходтран сабахан булладе. Рах сидка барана тулдургар, горючей дрин толую запчасы лахана ин курдук корюнерге. Онатан ити, ону таханан ты билиген, тан күхүн келледе бо баланы ебо алла от кайсы ватахин бир мантан атта кайдак таганы күшүгей болбат. Онатан учоттан билиген бигатан сүрүн болгомтану бу канскарма урухта акпытча. Бу от кайсыватын баланс алыр эндитте. Хылгы батча дәһөлөр кыстыкка батча сүйе кирелден кайдык бу харылдар ине этек кетти. Биһеге туук бар була. Туук сайдан сосичкада данный инлавыт. Ты хайсы управленияләр тандагыны лавыт оннаттан сүйе да болдон сылгы да болдон кини төрөйөгө бүтүн үтөттөн агылдар булла. Бүтчет сүйүктө идея болар сүйгөйген. Онтан барда таккан келер булла. Николай Николаевич. Улустар эти улустар кытта прогнозом барып. Үдөттөн болот ак. А именно улустар кытта хасыл бул кытта тел тоок тоок бар тел тер показательдерин алба эти прогноз болот. Ону баарал. Ону баар. Хөп. Билиңи тургуна кодугага усе төһө техника ки үлүлүк жарый ну, гордо тех пыта тех пыта. То все блин, тюсь тюсь тен така, зимно, лили хидер, батара ты хинчат тен така ки лили хидер. У кого тут еще рунен, бо мы бини бригадер бидите, кюзал ты зимно, уляга таста, бо
аспатиттан. Онотон жон кагаттан да болор күшкөл элиги жаллар. Онотон анан былырын ити Куран айын болбуттан себестен. Бирок бастарын оттуулларгар кекке улустар көмөк көрбүттөрө быйыл итиме үч үйдү көрөндөр жон элинен оксоганга кийди. Сөп ол курдук ити аныгылы матакаса лагана болуун кыркый пресс подборщиктер болуун лагандыргар улустар бээлерин өттүлөрүттөн үп катчы көрөн бийен бирендерин оюнулар ол курдук мэханалас усалдан анар тикебеге быйыл техниканын оттуу жүүчөндөр үчүн элинен кийдилер. Тен кылгысты кепседи ка техника түрөндүк. Булрыңеттен нүк төбөтү көрөтүп бесте тегинче жыл кой көрөлдөрдү. Ага, инде булак ол бура ону таханасы ылбыт ялдар быйыл ассы үтү ки килет хөбүлөк кой көтүп тараллар. Ити көмө жайыта каһаңаттан билли агай. Та булрын саңа механизм бастыга ала төлүлөтө. Ол робочаны жондор отуп бесте тегинче төбөтүгөр ынырына кадем улады. Ага, ыла бу жон оттуулларга дубулдун көрүүчү дылларга апчас дылларга техника дылларга колура сылланар онотон сүрүн түгөй деп билеген бу сөйүнү тынтына калдыран итеген ден быйыл отты эти механизм эки сылын билдир колура булрын эти 9-1970 лично пособное хозяйство эти тугунан хударство түттөн көмөнү улан турар се боло бетер примерноче 36-тынча төбө алынлайды ынырдакка чаны силердерге быйыл оттон итиме үбө катчыты көрүлдөн республикадан 3,3 миллиард көрүлдөн эме сүрүн өттү бүтүн үтат борданан бартаттан ылан олоролдор билген сурак кекке улустарга тыкалбы жандар гаметтен отбор быгытынан документтерин оорон итиндеттон бартыңдыктаты үбө катчыты барда көрүлдөн тур сөп онна ону таханан быйыл беге илтархамытайсен сергеевич бу т былрыңын этер булака былрын улуура субсидия тугук чааны жоннор бээлерин үйттерин ордугун примерно 4,5 тонна да ону курдугу туттаран туралдар бу онну укубайга заготовительдерге тогорок кеке улустарга бу сыналарын үндеп биттире сүйбө бестиге хорок улустарга туттуу укубайга туттан туралдар быйыл бул аны республика бюджеттен эме үп катчы көрүлүлөн бийтын илдархамытасин сергеевич эми хурдагана ити республикада онун укугу субсидия көрүлүлдү күндү көрөрүчүлөр билген салги бир реклама топтоп толкунда көз жок күндү көрөрүчүлөр өтүбүке болун реклама кенетине биргер киллебит кыстыкка беленмит туо от булаанын от үлөтүн каамытын тууна бүгүнге бирептер биги кепсете анаатастаа олоробут бул жакта күндөр туралар оттон каарбыт күхөрө кыстыкка кирербит бу келле мантан күхүн күн жыл тургун туохтен ылдыктылар жөнтөрге кайдах абагалаан ылдыктандыролдур отан туох прогноз этеринен бу балаган ыйгыр лоры 1-2 градусынан руку кылдыртын итий болуу дейт отто бии эренебит оору билген бу балаган ыйы тура түхере болулар дейт ону көрдөөр булакбыт ондук турда онотон жон оттан каалыты буллади бу каалбыт бирэме быйыл айын жон эргети ардага калыр сөмөлөттөр баарга баратылар дээнетелер э олар эртон карты бир теме бар каллан карагатын алып жатын келин ардак токтоба күтүхер болду деген кылбыра ыйы ыйынан неделен неделенден итөмөлөттөхолоктого жон эрге ханаат эти о эти кылбыра зондировщиктер дегендер быйыл оттон 2 омлет келенилети бу 5 ыйгар отом ыы мыйын битеик күндөригер оне 5 ыйгар маннатон туох т республика правительство бээте 1 сумуюта казстан албыты онна лес ресурс бул рослесден тирилтте бээте эме 1 умлет агалан эме үлөтөн турар бу туох локальный буллади бу аңаттас бу умлеттер көтөндөр бу бүтүн кастолуу каван мандыгардак түхерерден болбатак бу локально кулура былыт келиитинен онна условие өскүрүнөн аз каллаңы күнүнө каллаңы кайдактаган ол самолет таккан туох пиропатронутан иоттарытан аалбап булади кени сөптө условие өскетагандар колоро олонук болор анан бу самолет келен маныгытыалан
тинник болла ден каннадалы науканан нудакасын. Түйөктөх эригер түйөр. Ото билетендер каганда манды болуп атага ыйы ыйына неделендиренне ото бир халлан турур ден жондор геханатын лестер. То колоро бу аттына регионнарга оннук. Бул онтан келер бул. Колоро сен бир ити арта фрона. Анаттан бу билүү бел улуугар то офсайнан рутруккаттан Тогестаны хабыдыла бар. Итеги сиги артагы был итеги таддар булдади. Бии бу хапир гүлэлибет тюлипөнөр бит йылан туруллар көрөтчүбүт белер эрген келен кетехан олорор айпирге та харабы түтүү кеһенден истебит. Алу, дура болорун. Дураба. А бу кэте мас кребит. Кэчи кепшети алын түгөл куро дүйүн туунан эппик киле. Ону болгону ши көнө дөбөтүмө. Куротта олоро хаддак ки Иран кыстык болмайын этешеби. Тоо булуңу да болуй, нада бу куратта путтиги дөнө болгону Иран кыстык болмайын деген. Тон куратта кыстык жойду такыр так болгон же. Ону же жигнанын Иран же кыдык бул Иран кыстык келе болуй ген сабагалы бул. Ону жок чигити. Тө септөк вопрос. Кулура атын серттен, атын улустардан оттагы жана атын регионтан от киллер олорун кулуру бу Туоху курот калды деген. Итинотун бихими анализдан көрөр булак бетче. Канна үчөйдү оттоо улустарга, конечно, курот бар. Каннык бидилен ылларынан баалар булдады. Ол жондорунун бир кенлер онтуктарын атылабакылар эддеттен эрде жагананнар курулаталлар. Итибартатын Ак Такан Республикасынан итиннигин примерно 11-12 тыгынчы тонна ону такан келлади. Аны ол биди бугулунан бидике бихинен бардык комиен А ты говоришь, кем раты лыр, кем раты лава пунат. Белерин коронеллер был эддеттен. Ура, ротору катон тон, бейбе гулер бит, постоянно курулат алдавы. Эхил хаддах сыл келен, билбек, отон, кем да тым туттан көрбек пула, ол ехен сен бир каханы ден бар була. Оно тохоро жоннор, оно кахамы суоттарыгар итенник халы бар. Республика масштабы бар көрдек, оно лохан курды, ол гына мұран. Бидилен жоннорунан, ыгыларынан итинник бар. Быйыл КХНР Республика халтататын эргендерден от атлас бакка бейбит күйүшүптөн мобилне бир гердлери терине мит ахыкпы турукпы тең болбу деди. Быйыл барата кас мобилне бир герде терилден үрөлөтүлө лидер. Быйыл ата осайдан түшүштөн такка мобилне бир герде терилден лидер. Кенер буланнара быйыл 5-9 тоннадан албага токтоктор же. Күн бүгүнөтөн өпкатчы Упсая бир кайын улугун колбоон 10 миллион көрүлүндө эти кайыскага буденетте катын шүйбек килус заявка бербиде. Бул онтукаларынан кийлендер 1 тоннага 1 дегенче өпкатчы көрүлүлөн республика бюджетин көрүлүндө күн бүгүн 6-16 миллион баран турур. Онтон бир кайын өтүгөр бул мобилдик бирегелерге туспа жагыл булпут окурдук тоосун эхилек уга бар бул пуллагана Кодуалар сүйүз бирген уга барат. Улен олуктоо жан меседер оттулдарыгар баарын ылан 1 тоннага 5 дегенче бу чаана экеде кайыстылак жанга. Онтон терилиле кайыстыларга хеттен анды дегенче 1 тонна тигер. Тоо жедерген бу бир кайын улугар кейлинен оттур техникадан оттур ден онда дөбүл улак ок техникадан жибат. Билинги тургуна то жан уларын тобуктарыгар тепсен турандар оттуу жылдар. Күчтөктүк оттуу жылдар. Онтон бойып катчы олуктоо бир кайын улугар оттулдарыгар онтон атын тас дойдуттан от албат тоттан эң көп катчы көрүлүптү. Очетворти буланта калан яр улустарга бу бригадалар бит үксүн терен өлүй жатат. Билинги турган отто бу мобилне бригадалар улустарынан латтатакка объемнара нагылкана уктар. Күн бүгүн улустар бут хасынга күндөн агынан бир уктактар бу элин көлүнгө жар улустар. Очетугар биги Республика тамагар, каннык улустан, каннык улуска тиер битен соолу нехин баарык тап. Отол ырак участоктарга томото тут ен агылыга эн туу каннык көмөлөр баалар. Бети пока оттоон ыра чагар көмө баран турур. Кинилер эле эркел ыгыргар, апчас ыгыргар. Өпкатчы көрүлөн турур. Тагы түгөр булган өпкатчы пока баарылды. Отети колубура бригадалар бит хантын үлөнөн кайдак терилден үлөлүй жылдарын ырда деп бутта. Тете пидим күдүк бидди тегинче республикадан көрүлүнө. Онтон кеке улустар бәйлерин бюджеттерден мехатчы көрөн эби
үпкатчы көрінер оттулар. Бұл үксін мобильный бригадларға қыран арабылығына тұқтар терлейлі қағыстылар бәлірі қодығылары ұғы баран, рахырға баракка қалғаларыттан көмек ұрдық болар. Кейінлер жегінен оттықта оттыр болар. Оны тағаннан специализируіндей мобильный зүйіналар балылар. Әдеттен жоңға атыға девет жондар әме балылар. Оныттан бұл кәке ұлыстырға қолғыра чүріпчілігін білейтен әтеребіп болдаққа кене бұйылғыттан Құран болыла дейін, бұл рыңы қарттығын өз кәті дейін әрдетті мобильный бригадетерінен сүйістен тұққа зүйіну дейін бұл ұлығын егер, оның атасы ұлыстарға отты өйділдір. Ол ең тәрәйін егер бар. Отты мотоғыр аппыдылан қанын бір үлі бөйті солы ехе құлығыр біл ұлысты күлттерген қайдақ дейін үлелелдері? Түндіме кәкке бұл ұлыстар балылар, толықтағы жағалталар көмелерінен, түмсі күйғынан құлығыра үсті өт-өтті үзіңі олан күттіғандар бір әйдірігер баран солыларын ұстан отты өйділдір. Илдар Хансен Николаев атырджа қайын 31 күнігер бүлігі бар қалжан сүйе республика тағыттан сүйе дұрққай халыған ағаларға құрый бұта, қанттан тұғы қаларға бұлан негеті, бұлан оңы құлымында дұл. Ті білген бұл аспын әделі атын, ита сенсіл кебеш бүлі бүлі құлыстарға шығыдан, ити мұннақтар ең тұрар. Оны тұғырдақ берен тұрар, парижісті оны ты қай сөмін сес өтігер. Бұл ол кенеттен сразу оттан правительстве председателя Слубия Сергея Михаила Викторовича Сюбляхан Травут. Он об Укюнерге, бу неделя четверга, бигерта механизмы Бартона Орамут, правительство, бигерта Янгеки Дарихтех. Он на той примерно Ибахатита Мия он от того, по комбикорум Агалита, зернофураж Агалита, он от гранулированный отче. Бу гранулированный отче. Илдер алтын бигеттон агаламыт ити бару булды деп отонаттан тоох булды аде комбикорум курдук бул батак кин оттон от маннык биле эрилден курдулдан тоох соотношениете 1 тонна 2 тонна деген бар. Балтара. Балтара тон нокко. Эндигенен от өтө биле транспортны өттүгөр болдун, өттүгөр экономический тон выгодный ос, эффективный ос булды аде. Оор билеген нижняя пестя кылды то на та примерно хүлбә төт сүй балтыты чаталсы ди. Онаттан итене түйөрәтә хәҗәб ут онна тәйелдәр хәмәт хорудагынан бу трансмат нарсходун уюнаган. Сеп оны кәккел устарга олыгы ирахан булган яки бит устар кебәй боллон бу Верхоянске боллон манна оны ите сорок бүлү нәлектригәрдә. Итинне болғаны тұғы бәйтін сыныттың мен қайыр өттін бұл тұғы түттін, правительство түттін бюджет сұтығыр, мен толуы бұпыруға. Онында примерні бігі бартын білген орды ұт, механизмын қайдық бұғылақ, іті бұғарылықтағын, онында решение тағыстағын ұттын бігі дөңі әрге әтеттек бұпыла. Ұлыс алықты тұғар, тұғы қайсын управленияларғар. Бұл ұттан әті ағыңа әме бұ әлбәнді, әме от бұғыны хиен жонарға маппыта ғытығын ұтты бұда күш. Ине ұттан қолы бұра бұ әмтәйін даған өттін қаратық ғырдатан ағы қарату қаны күлелдері тұлындар. Бұл ағыға жолан чөріпчіл ұғыр күш кіспіта. Усалданға бар әті, мәң қаласқа онына бүлі бөліқтен нүрбаға бар әті. Тұманы ұтыры әмтәйін үліте барар, барбат болбатақ, ол күрдің Усалдан ұлығығыр бұйыл күйшкіл әлінер ең қарысты атылар. Басты қочырытты бұл әмтәйін өттігер күрек қатчақнады. Сөйі сылғы кейрен мәтшебәден, сейбәден көрдік әп. Ол жағын қайды қаттын білінге ұйығаттын тұғы барта бар, өп қатчы өттігер әме көрілілер. Қол бұрай бұл тұй қасы миссиясының өңі әте ұлағының әме бар. Усалданыр бұйыл күйшкіл әлінер, бұлырын ұлғанлық әмсағаланын бұйыл бекеттерінен тезеға күшкілі әтір. Күндік ұрашылар білеген бігеге тоқтығылға барабы, тоқтығыл кәнеттен әпергергелі әқпіт, төліппенлер әлі әқпіт, түрденеке тұтағас тоғын сәтті, оны тұ ватсапқа кәлбеті итіларға түгі қаларынан білеме көхінне аны құрғы бері әті әқпіт, оны тұн ватсапқа құрғы We'll be right back.
Кыстыкка төһөбөлөн бити диэн теменнен бүгүн биһиге олох үйүгөр бириге кепсетебит олохтоо фермен жукускайга гасчас булла. Реклама бары хэнер биһиге оттон бу аһаңы үһүтүн итенне бу утары тууканы гүлэдир тылы бутран туунан кепсетлор буппут. Бу хэм бисбит реклама кылан. Ал гейтерин бердирик. Аһаңы утары үлө от компаниятын нигер барыкта. Деп басаран туран. Аны тен биһиге Россия сельхоз центр бар. Кини булла ана сылыксын бу ачактарын булан канна тугулени ди көһөбен адатын баһарар. Ул чагырда ди препараттары булан үһүлөтүн күшкө такына бу отойын халыны дигер бесигер күшкө үлени такка ди вопрос баһарлар. Онотан эме абдак түйдүн учуту канада ул курдугуттан таңгарала бу күндөрүн учутта үлени такка түлө чөдүк барар. Эхил гылгаттан эме аңкабыт келега. Ориентен как улучшить эту же влияние, и как его бланеры, амурон, и в каче, комиска хени, улетит это вот. От компании Тенгера, что они? От компании Тенгера. Ага. Хеп, Джангга, уга баран, бу хорумню, говорим не тухан, не кемелер баллары, он холдан реллери, он холдун улары, и алтунан. Да, дивен, ущерб объем уже почти барта аглантур, а ты хаяс, то это не, он там так комедиен, олхигер именно. Уговор бат сылгылар, курослар, сыналар, ущерб это миллионы кейс культук болды. Оно бүгіндерге как раз качевес решение это в инықтах, ол компенсация в лузского рықтах. Что-то тұқтақ тірде. А так, атын өтті қотоннор, күдуелер, оны ты уговор бат оттыр. Именно ущерб это пока блиндарная экспертиза на этот. Документ бар төтөйөн турар. Документ бар төтөйөн турар. Сынатын экспертиза товары турар ол кенеттен име. Именно тохот аварийный восстановительный үлі өтті экспертиза. То почти бітті. Көңіл хотурден бар де? Білігін білдерілден... Көңіл хотурден... Ағылан бұда да? Оны көңіл хотурден тұғы өнің қарықтан? Көңіл хотурден олы өтер... Обычно улус жалталыра атырдагайын 15 сүйбе күнүттен таралды. Это тухтулдар. Ол өтер, ол билдарилді биттерін кенеттен оттан любой кехи кейрен от турсир оқсуқтақ, от тухтақ тен болады. Атаген не тоқы ұрық көнеттен еме арас мекөрдер балдар, он оттан грамотна қолуыра улус жалталыра жалы таарандар нелененик түрлі сықтын ұттан дегіне көзіште ақпылады. Оны ұттан қаз бидді жондыр кетті кепсетен, кені құлығыра жинчақчы құлығыра қандығыры бір шиынын ұттауа пылағаны кені жондырғы берін ұттатор ең күрдікіні ұсылу бені тарихты ақпылы месетек. Оның түхі жон кепсетері, құлығы қайдақ бар, құлығыра елдіақ кехе ерін берен бағырба. Кірдегі бар әтті қатты ұлыс ұлыс қарас арас. Құлығыра әте ұлыс алдан өттігір, үші өді үлі әлдір еті өттігір. Мәң ағасқы мен шөйді үлі әлдір, нам өттігірі мен шөйді үлі әлдір. Оныттың бардығыр қаннаттың ұлықтық жағалталар етінде жоны күтті үлі әлдір еттінің мен жақы ұлыған тұрлығықтақ. Оныттың сир-сир білеген өтті қайын ақтар болады. Оныттың дегенен етінде мәкөйдер балдар олғына мұрын етіндік жағалдар еметтің ту Бұлырын ұстық әді бұйыл ұстық де, осынан бұты қайыстықтығыр қаған әуіманның өте бұхары ардағы ұты қоқ сайын. Кәлер дұғы қоқ түден жондағаны ханыр, енне қатты? Бұты кәнікі ғылырға ұты осынан айылғаттан наға тұтылықтақ болды. Ембір ұру-тұру қаттан дағаны ұты қайыстықтың салаты ембір айылғаттан тұтылықтақ. Ағаяқ күн тұрдағаны құлығыра, үшөйдік тұрдағаны, үшөйдік тәріммет қағайысты олар, үшөйдік тәріммет нәлектер, ұлыстар. Ағаяқ түкен егер құлығыра ғылады ұттырын, ғаразы жағаныңықтырын шөп болу, ол 200 нәтеліне неген. Оныты бір еметігер сөпті өқті жағанан, аты бігі ғамайта тұқтур үлілер бұл просвететі болды. Құлығыра, оттауын, сағанар, құлығыра, бұл бес ең, ұты от ең ғалыңықтығыр сыразы құдуға керен, от қайсы өтін тұтуған әддеттен оттан әлбі құту оттулырғар. Тұқтуға түйбіт олғына мұран түн құрықтырғы мәдерген өскілдер бұл итаттақтарды болдың, ойыр бағардарды болдың. Құлығыру бұлығын дегенен күн тұрдаға де,
тёхеду хуранини. Олгана муран ойур бахари гартун албаки хиллян, итинне ми бириме куатрахна ми барэту буллади. Олгара куран диларга хэн урак пастырнан, рах сирдарнан, техника хаддер сирнан, тэхэн отон ишуэды джаханна кахэн оту булады. Булар булади, булрын оннук джаханнанар оттэхэн буллахтаради. Онто бувухута диян, дебу манна күйоктүү туророту уго бар бут отот тургаде ырахат. Ити ховрети билүүгө баран келди бүтчи. Билүүгө бу сочне карма бес болдун үшөдү күнне. Ол гана мыран аны бу баанаттан силасны траншея жерлерге солгук. Ол эген бааны кытыгыр бу түргө хостук жаханандар, жама каханнар, онтуктурун ороннор, быга быгалар сразу бааны кытыгыр кутанар. Силестен, улелихи жылдар. Кыгалгаттан ондук буллайды. Үйүнөн турар, ол гана мыран возможно суук. Техника атан кийбет. Жан атан кийбет. Этиндик проблемалар баалдар. Быйыл үйпүт буланы төхөт уонна антон төхөтө туалла. Быйылбыт буламыт алтон эки тынчы тонна. Блин, төрдөн беш тынчы агыс үч тонна золотов колуна. Или эттөн төрт бренд кызыкты бол. Блымды тен акна бит тынчынан блин золотов колуна ревит. Блын төрдөн төрт тынчы агыс үч тонна кызык золотов колуна. Эки тынчы үрбе аллака үйт буланы агыс тынчы тонна те блын биенетте булбута быйыл алтон эки тынчы. Ол хотогар быйыл эме былырын курдук ары дефицити болуун сеп тоодениги бар. Былырын бешли агын тынчаттан бие бион хетте тынча тонна түшпүптер. Но, конечно, тут бренге курдук ары туга продукция түшпүтө. Быйыл 62 тынча таасты кабыт. Аны примерно на уровень прошлого года ген кыяк сибе хылак курдук такыяк бутам. Блин бланнан ну оро жабыт. Бихеха ватсапкы күсе идикелер, оларгы тоқтан ақын бағарабын өліқмелер италар отау отау бұдыр атта дейін, онында туы қанны көмелер бағалар. Икі бұхардақ дейін әтелер инне әдді ғай. Бұл көкел ұстырғытта өліқмеме, ғырған бұлығыне боларын әдетім бұл оты егер, адыр жаға егер білдір біттірі. Күрдік кенлерге әл бағардақ түсті, Өлігім ұлығым әті мәбейіні біргәдіға мен заявқа берін кейбіде. Білінгі тұрғынан төкімі ол чағағар баран тұрар. Оны әті бұйыл еті Александр Палаш әпенін күрдік. Әбей ағылыққа ұлығым болғымтың ұрар бұп бұлы. Бірген осында республика өтінен ағар болық бұтына 207-205-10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 -
оту қандары тары ұлыстарға тағымыд, қыстыға тенгі торық тақпыд. Чурапчы ұлғыналықты оғабын бұйыл ағынка ұған отым үйіммәті көмек өрілдер дөден кеталылар. Әбетір қанына келдер тақсықтырын аңызды. Чурапчы ұлға кенеттон туық. Примерні онтан тұққа тұғынша туының күрдігі мобилін бригадилерінден отты тұғанчар. Оны тағынан білі бұланырғар тегіне тұққа ағыз тұғынша туының ғым бір отты үркектар оқ прогноз бұғытна. Олі әйті мобилін бригадилер енді білін қаңалағынан намынан отты тұғанчарлар. Улыстарға оны бұл роқтыру бұл жекузге көрат респитарылығы Техасском управлении это улустрных дженнер, блин, от лагитыгар до водоры тюхерса хаделдар. Он это кельнер, блин, если не была на ты гита хаделдар. Он это месте тигар боевгы кыстыгы, это не тур улдыргар улаган нас паратурар. Он это от тагиты не попро уже бегеттон тух дерган он, это маанг попро эвер болдыка, это аңадас чурапчыр болбатах, Беркаянский улуга, Кебей улуга. Максимально местелері ұрттуқтақтыр, онтын ұлық қылуатаған, ең бір ұрттың правиства етеніттің көмен ұруа, етеніттің білген еме сөпті ажағылар бары тұралдыр. Бұл перевозқа түрі үгіз сәлбағы ете келбесеп, олардың бидестері ұсалдан тамбылырыңы күстәкі от соғы болан амма ұлға жететтен 5 тонна от атылас бұтым, күйімінгәдері Бүлін правистуғырағы прокуратураның
министерствуна согласувајте барда, тоа би кога баттани го дијанивот, првиште председателер кидам баттанана, ти примен аван 8 милиони остаток бит, и тоа усалдан го начурап четтугер, се усалдан го хибалта, хибе тоас, тоа чурап чига биен барархалла, онатан и ти бүкін дәргі бар дағын еті туық бар дағы бұлдықтақ. Тиектақ деймін. Тиектақ. Еті ғыранулы ауты егінді ғынан жөнтер кентірерге әуеде бітсіп, қақан ағылар ғыт дебеттер дұу, алтай кені мөлттің қылуғы кені чүгей егінден ұрыялдар. Оты етінде... Николай Николаевич. Технеті қасақан сәзетегерің ғырып қой. Технология изменения, вот тут гарантированный отте. Да. Просто, как говорится, не крыбанка гэллер, он там перестанет гэллер. Олы гэгер, конечно, добавка ларбалар была. Тохтелер. Добавка на бехтерус. Зерно, витамины деку току, аптубарку току. Олы гэн, это калуга кену, чу алтая кену, куан ден, субъективно. Вот и биобитин урок потом сап? Биобитин урок потом сап. Колобора этник цех сыната примерно вот тотчем миллион. Ага, он обилин как раз Туймадов Апыкалар нынгы бир этник проект белемнене тура. Каптайго он нерунгилиге деса, да? Нерунгилиге, он хаттагая. Он в принципе тон этник завод кас. Вот учет инчаны. Вот учет инчат он урон сап за сезон. Он улата бей у колобора потребность питан спокойно сапаш. Очень тугар была анга бар буллана қаған кейлер бұланнағы? Оттан әйел кейлер бі кейден. Оттан бұл үлеті, білімнің үлеті барды. Үйбе қатшеті бұғарылынны. Оттан бұл фапықат ұймады тәліптен үңі етіні барды ұлықтақ. Главны вопроға, конечно, тұл сүрге бұл. Ол бұры қынтан рәме от, оны бұрты көлікті ап. Оны қайық то на тох себестоимого касете себестоимого примерно те вон ты вон а вас стоковые игры было бо просьба ортохламага резерва ото тоннато тют тогинче того крагна корюллери девиттер была она питер да резерв резерва на гипитер идем мы по лахти идем идем мы так надо тют тогинче ты думал ты ну или тют тогинче Жағайды құрияның үйпітінің үйт. Намолы ғұттан тейдем, бұ ұқаған тоқтыр олақ кәлі тұрар дей, көйен ұтту келімі әргін ныбіттен. Бұ осынан бұ білуен әр дағаны еде, қолы бұра білуелер әмі әлбақты ғырып бұттар, елбенгелер ғырып бұттар көрдіқ бүне, кәбейелер дағаны ғырып бұттар, ұтай оққы келбәк қолыра бұттен, бұл ғынне ұйрақан ұстық Хем бир араз выход требуем мы максимально то на тухтах было быть, максимально от тухтах быть. А на тон блин, лавра на тон улустар бедра эти паромы им бы просто рен бедра не туда это не имею влиян расход рен коронер. Это была идея миллиардер, это нам долгор был он, лавра мы миллиард бинен нам долгор из паром бар. Это паром нара была идея миллиардер сайны уже. Да нора рыгик лдряхен көрі, тағы бопросырын. Бәлірін бұл ұс бюджеттіктен көрін, оны әті бейімен білінай бірігәді көрір қатшы бұтынан оланан ұрыс қоттырын сабықтағыттар. Етіндік онына туық бұллады. Қағам бағарар, қолғыр әті аллары қолғыр қытылген еңкейірге, еті дамбалар кегенлерге. Етінде толықтау жағылтылар, етіндік үшкілілі еқтайықтар. Донор условия он рамбирехенин был просто. Он оттан он нугуллер нелик жалталары да, нулуз жалталары баллар болды. Нелер онна. Ол гана бара айылға, қайдақтан айылға отары баран, ол уыны емеске хүйден кебегер. Ол өрете білу ұлығығар білеген қору өлете бара тұрар бұардақтар кәнелерді. Ол гана маран білу ебе, онына үрақтар тән өремене тұрар болан еті түйіт олық. Олақ бұта. Қаған әбе ұғыта барта барғырдылығын түгін намтатағын әрі түйер қықтанар бұлда. Бәуіт бағауыт қоту ғанық наға қығылық сұбат, өлеген ұттың түйі қығыларының арас немалары болан, арас ұғықаттыры болан ұттың бір қаддарығына ұттуықтақ бұлық бұтты. Союз сағаны билерансияға үлік үзгі барары
Куран хирдерин университетлере, канал кахан угут аллара, анекер жастар Куран угут уникили хил боло боло сол бухар дилдере, билгин миграцияга уйла хайдах тух итлдари. Билгин те миграцияга, кандигите союгутта тегнен корори пулака улах урате картине буллади. Союзана күчтех улахан телителлери те, чарчеттен эттека бу кеке улустарга союзана улелевидети милетини системалар бут улели туратлар. Уж Эльбах делегар оттан чакчы каен барбат. Олинтен охутат Эльбах. Билингетен милеречимне тел-телях бит. Губу упор милия ват хостен. Именно чолан тей кору кахитыгар онаттан кеке улустарга тей ленингар улустаргар уну тахарам берер. Өлеш уттан хэп. Билин булана тей кеке улустарга хаджаммыт лили хиджер чакчы бы техника лили хиджер улатарга төкөшен кепсетен, халаячыларын гэте кепсетен. Кеке вопростар баллар, укурдук бу камнас атчаанын турусаллар. Эльбах дарытча дүлийкелер эре камнаа кара диен, улухан үлөгөр дибаралар диен этэхиндер баллар, техника дар керехине бар. Ул өттүгөрөтө бу булрыңгыттан үлөлөхөн бу быйыл эме эхирги хылга буланнар баллар. Бу техникала ханыгар, онато бу камнас үддети өттүгөр эме күчтө оле барыктак. Кулбура бу чулан билүү улухунулан көрүп кади. Хетте экскаваторда онда битир аллах. Ул эхин үлөтүгөр успей дават. Бу битралынан хәтта экскаватор кадатык кинегәен таспат. Ул инин тиме картыналар баллар, онтан билән агынан учуктан робот өп качат түнен ме агынан робот эти вопросы ротору самырыттан. Улах жыл быйлары болбатак, кәләр хыллар гәме келен һәп ул инин төрт күшкә иле барыкта. Онтан билән торы барта үй биләһәң инде. Горнайтан телефон келләм, эфиргә стәбит итүгә һәнен. Алло. Чөкә һәнен. Ай, эфиргә варган стәбит. Отомбо Мигини телеп телевизор истеме? Келинги кемге отомбо товар наз жан субсидия кичер бола алды. Белер отова то урут диге бугала хәбде тирен то путуга зууны кехен отчуга де сүе отчуга. Дел соккос ана. Ин товар бара жан уго атты биткән айдарылыр. Аны мен айдарылы ойды. Кибе әти җәтү отыр. Кине государство сюжета вот так вот так то. Мин помните, где я хабы гарен эти меры. Кими даны. Это не мне даже птёк вопрос. Олг нам ран тох была, где день чакче хорок улустарга хорок не электрга хорок кайс улгалак кадик. Выходно кайдакта такар блэгни дрогох. Он уктарга химиро то государство это только мы варих так была, где эти мобильные бригады лерида летаен. Ол бе ол мы видим бригадлер толро русскотран сапапыта. Барого кай сюбетчигин бригем улу пример. Оло ветер би тона тирити улус хачитин кытта тынчы төт мехак бен соковой. Русскотран русскотран савар. Олен Чакчы чоны устук була гына алар жандар көп көрдү була. Ондук була ди. Онотон конечно руккоттугар колобро бары илинен аттулар эте. Ато бары билер була. Тебелеген жон техника үрінен еме етіндің еме сыйған бар. Етіме сөпті ағаты еме қолығыр етінді. Хоро оттына кейіме сөбілігір. Бары техникіні оттоған кейін серіннен, ұлыған тұрақтырынан, ұрылуынан оттоғыңы оттын үрінәхін бар бұлда. Жон оттығын бір үші өйгі, чәпчі кейі, олығыр аны күйе бұхытынан, оны кеме бағарар бұлда. Оттын сен бір оны да тағынан, Төйек ғылырынан илінен оттоған, кейеттон бәетін отын жағаныңықтақ. Көрі өтші бүт кіттігар. Үдөге әнін. Алло. Нұраба. Нұраба. Істе бүт. Үдөге әнін. Бұл өттәғі кепсеті болы тұрар. Надалақ кен ба. Бұл жүрек кеттен, бұны өре өбі мәселе үшін кірдіғар. Александр ба, Колбанамын хете истрекка калдым анна оттоон республикада жараканы биллер. Онна тоқ, тоқ оруттан эдак отурбана калды. Эрейлері болу, онна улустарга бу көне бар болу жан бир ити, икиина арей туарада болар. Эксаны ба ажы бу. Отуп бес тигінче хага механизмы Келер хүгі халгы бұланна күтті, онна хитмей хевестен тәрі туақтан меге
Ботус силовый билет кистяни кипранетеваста. Былин чортотан киле випичевестоима кеволла. Вон на аспутсуга, вон на аспутсуга, деловой выход бригана кеволла. Махтал. Николай Николаевич, это вопрос кипит там, ты меня там вопрос кипит. То он актуально примерно билинги турганан хетен хетте бурган булан тураш был рынгта в принципе тангос кибриганан бах ил кибр балтра бурганан бах был рынгта примерно это сылтыми гунен ник же плюс минус халдар было сылги турега примерно тюрден тоус бурган был рынгта арча и кибриганан кара бурганан бием бир бурган деловой кара ну в принципе для меня куановых то ортотоналлака куановых. Он третий бастыл вопрос тохтен был густых сылынан от хайства тамельтонен от тоган хаму тамельтонен бу камикорум эттюгер канскарма эттюгер кеме вар булуду ген и таман сағлаамы дыр кепсети сағлана эрите бапурхеме тариян туравытте бұйыл бейеттен илдар хамута Сен Сергеевич бөттюгер улухан болгам тыны урунден хордақ берен турар итин нөлле жавыт. Бұл қанскарматы қоқ, бұл ағылыға қоқ, күстірге олығы ғырақан жыл. От қайсы өт олым өлттіқ. Бардығы реті арттақ, селбек болан ұттын бар білетін бір бастығы сұрттақ, өтті, оның бағайыр өтті бол батақ, өлен етінде бұл болғым тұғырықтақ бұд. Еті өттігір ұттын білген сыйпыраны мен әппәппін, етінде өпті өп қатшы көрілі оған. Үйрес үйті тұтыт бестігінші хилберлерді? Тұтыт бестігінші тұқтен ұттын. Үйті механизм бұлырыңаттан керен ұттын үйті кесілін білі тұрар. Бұ кәлерді ғылғын бір бар болу. Тұғдайдаген бұ тұтыт бестігінші маңы ғырықан кәмінерге ұттауыңы да болуын. Емен ұттын бұ бәлерін ұттырын бұлын алдырғыр, ұттуылдырғыр, хапчасылын алдырғыр, бәрелдер көме болады. Үйінде көттігер, ұры көттігер қолуыра бұ маңы көп қатшы. Тот бу үй туттар ба жоннор вообще бу манна тиксибеттер да болду. Билген сүйүз бирген сүйүү көрөр жоннор бу хударсы өттөн көмө тиер болду бу этчи. Оно тен никөттүгөр эм бир бу бар болду. Ол гана маран билген өттөн дүгүп болду. Бу хатуртаата бу айын чурап чыгыптан стратегиялык сесигитен турабыт. Кастаганы блогуна бу вопростор күчкө көрүлүп биттере. Ол оныттан атынетилеріме балдыр еті, дифференциянный подход егінден. Оныттан ол оны білген үйерді әді бұд, оныттан ортатын бұлан мұд әті бұғытна келдер ек бұд. Сөп, өтеті 35-тіген жылағы үгіске ейіп бұд, балдырғы оттан бігеге барытығыр оттан түхі қылдырадан бүгін бері бітер қорғы дұға таты бұд. Оныттан түмікке өссі жонғаргеға ханатан қолыбыра тоқанды кімілдер бар болу тұрайы қолыра? Тұнытты мен түгеннен тұғанын көрдігім әті тұн сақа жаны болыр бұл пұхытынан ең бі барыты бәйбітіктен тұлғыттақ болады. Ол рейті маған әтін ғардылар бұтты бұл. Қас бейді кейі сүйеті бұл құдарсы сүйеті бұл бұл бәйтін байы дұлы ден. Ол бұл бай жан тұқыттақ болуыдығыр, жан бұл дұқытылырығыр, сүйі иттерігер бұл маңды көмелер оңғылалар бұл еті. 35-ді тұғыншы болдың, 100 тұғын зоғытып құтығырды болдың, субсидия бұғытының көрілігі. Оныттан әтеметі бұйылғы ғырақан жылға бұл ұттауғын ұттығы ғырақан күшемағай біремелер кәлбіттерінен бұл қалбыт күнлерге түхі күйіқ барынан местетігер оппытын болуына адықтақ бұд. Онтан жа кылып атағаны атын вопрос болды. Бұл маңына бұлдырыңы күрдігін бір бәе правистуы өт, бәе елдарғамыт, ТХСН министерсі өті бір-бірге кеметағаны қалдыры қоға. Бір өттің бұл маңына хударсы өттіктен көмелер бар бұлықтыры. Онан местетігер максимально отту ғатық қанады. Әйгеттен құлы бұра, үйт өттігер жонғарға отуғаны әйтілі ақ то бен бламыт алтон екетінші ату бламытын тұлыр оқтақ бұд. Бен максимально үйтірін тұлыр оқтырын нада. Господдержка бар. Оны бұлырың көтдік бейін, например, бен әттетінші ату бұл намыт тұққа
Турдагонун этенге холдинг бири бирин сергенкөбүктөр мактал көрсөтүп кайрылды.